Turizinira twe tuzi ko atugiriye neza. Umuntu n'umukuru w'igihugu bamuterefona sha. Iyo Mana irakomeye. N'umukuru w'igihugu bamwandikira message sha. Demokarasi yaraje, intwaro za jogora duhure zaraheze. Utwo zaraheze, zaraheze. Turi bamvuye kureba. Oya, namwe nimwiyumviye intwari ishobora gutunganya ubwicanyi, ikica Abarundi indiri n'indiri, jojo n'injojo, ikabanyegeza ntage n'uwucira amate hasi kubera nawe yoca apfa. Tukabibona ubu. Aho ntacyo turakora. Ya, basha, igihe kiri aho twava cyo mu mahoro byose bizoba biheze. Ico gihe hari uwava i Ngozi saa 5 y'ijoro agashika i Bujumbura. None ubashika i Bujumbura amenya agashika akarengwe mbere. Ngo ingabo ngo z'u Rwanda zirakomeye. Niyo mpamutsi nanje ingabo mfise basha. Sha, iyo abari bazi ingabo mfise bazimenye gute batayaga n'Imana ngo ibereke? Muribuka umwe ari kumwe na Elize, umuhanuzi Elize, bamwaseretse, hanyuma ehe Gehazi ngo: "Hewe," ngo, "reka turafashwe," ngo, "karabaye," ngo, "urabona," ngo, "urababona twafashwe." Elize akaraba ati ngo: "Icompa," ngo, "akabona ivyo mbona." Hanyuma carasenga ati: "Imana, mwugurura amaso abone inteko dufise natwe ingene zingana." Yeye yuguruye amaso azabona kumbe bafise inteko zirutana ziri. Oh. Aho uvuga rero ngo Burundi ngo ntibugire inteko, ya, arihenze, arihenze cane. Uburundi burafise inteko, iziboneka n'izitaboneka. Uburundi burarinzwe, ndabibabwiye, Uburundi burarinzwe. Turafise inteko. Eshe baba babona ivyo mbona sha. Imana ishobora kuvuga ngo: "Mavubi, genda mubarye," mwiyicariye ngaha amavubi akabarya. Imana ishobora kuvuga iti: "Wewe inuma iriyicarira aha gusa, ibuka kwa Gidiyoni, gabanya ingabo, gabanya ingabo, gabanya ingabo, kuko je ndazi urugamba aza kurwana." Hanyuma rero baramarana. Imana ishobora kuvuga ngo: "Mwebwe nyene rasana, we wiyicarira aha gusa, urugamba arije genda rugwane." Baramarana harya, ugasigara wumva inkurumyi gusa bariko baramarana, nawe wibereye ngaho uti: "Haleluya." Imana inahazwe mw'ijuru. Je ndaraba Abarundi bagize ubwoba. Burya bwoba n'ubwa shetani. Iyo baba bazi ico nzi baba baremye ntaco bazobimenya, bazobimenya intambara iheze. Ndabwire haya, tubabwira bike kuko mwogira ubwoba. Hajya ukwezi kwa gatandatu n'ukwindwi twaragwanya ingwano. Eka sije nagwanya, Imana yaragwanya ingwano Abarundi batigeze bamenya, kandi yari ingwano ikomeye cyane, nini nini nini, ingwano mbi. Imana irayigwana, je nanjye nsigara ntamariwe gutya. Est-ce possible? Uzoshaka azonyegera ndayimubwira iyo ngwano. Hanyuma ndamubwire n'ingene Imana yayigwanye kandi ikayitsinda. Twibereye ngaha hajya ukw'icumi mu migambi y'umwasi, nta butegetsi bw'Uburundi bwari kuba bukiriho mu kwezi kw'icumi.